သစ္စာဂုဏ်ရည် ဆရာတော်ဘုရားကြီး 7 ရက်သားသမီး မေတ္တာပို့ခြင်းကို နာကြားရမှာ ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ ဤအိမ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အရှေ့အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အရှေ့တောင်ထောင့်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ တောင်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အနောက်တောင်ထောင့်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အနောက်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အနောက်မြောက်ထောင့်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ မြောက်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အရှေ့မြောက်ထောင့်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အရှေ့အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အထက်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အောက်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ မိဘနှစ်ဖြာ မြတ်စရာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ သုံးရပ်သာသနာများ သံဃာချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ တို့ကျောင်းတွင်မှာများ သံဃာများ တာယကများ တာယိကာ နတ္တိဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ တို့ရပ်ရွာတွင်မှာများ သံဃာများ တာယကများ တာယိကာ နတ္တိဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ တို့မြို့မြို့နယ်တွင်မှာများ သံဃာများ တာယကများ တာယိကာ နတ္တိဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ တို့တိုင်းတွင်မှာ တို့ပြည်နယ်တွင်မှာများ သံဃာများ တာယကများ တာယိကာ နတ္တိဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ တို့နိုင်ငံတွင်မှာများ သံဃာများ တာယကများ တာယိကာ နတ္တိဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ တို့သာသနာတွင်မှာများ သံဃာများ တာယကများ တာယိကာ နတ္တိဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ပစ္စည်းလေးဖြာ တာယက ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ပစ္စည်းလေးဖြာ တာယိကာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ လုံးစုံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နံရံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ မြင်ရမမြင်ရ နံရံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ဝေးနေနီးနေ နထွေများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ဘဝဇာတ်ဆုံးမဆုံးများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ရှေ့တော်လတ်သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ကြီးငယ်လတ်သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ဆုကြိုးအလတ် သုံးရပ် ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လှည့်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ Sabbe sattā averā ca aññamaññā piyā hontu. Sabbe sattā averā ca aññamaññā sukhā hontu. Sukhitā hotha, dukkhā muccatha. Ahaṃ avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Dukkhā muccāmi yathāladdhasampattito mā vigaccāmi. Kammassako samattha saṅgho avero hotu, abyāpajjho hotu, anīgho hotu, sukhī attānaṃ pariharatu. Dukkhā muccatu yathāladdhasampattito mā vigaccāmi. Kammassako samattha devatā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhasampattito mā vigacchantu. Kammassakā amhākaṃ gocarā gāme saggamanossa averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhasampattito mā vigacchantu. Kammassakā amhākaṃ gocarā gāme saggamanossa averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhasampattito mā vigacchantu. Kammassakā imasmiṃ vihāre, imasmiṃ ārāme, imasmiṃ gāme, imasmiṃ nagare, imasmiṃ padese amhākaṃ bhavābhave ñāti sālohitā mātāpitu ācariyā ñātimittasamūhā upāsaka upāsikā catupaccayā dāyakā catupaccayā dāyikā amhākaṃ dhammasāvaka dhammasāvikā sabba ārakkhā devatā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhasampattito mā vigacchantu. Kammassakā puratthimāya disāya pacchimāya disāya uttarāya disāya dakkhiṇāya disāya puratthimāya anudisāya pacchimāya anudisāya uttarāya anudisāya dakkhiṇāya anudisāya heṭṭhimāya disāya uparimāya disāya sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā sabbe attabhāvapariyāpannā sabba itthiyo sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā sabbe vinipātikā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhasampattito mā vigacchantu. Kammassakā uddhaṃ yāva bhavākāsā adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā pathavīcarā abyāpajjhā niverā ca nirogā ca anupaddavā. Uddhaṃ yāva bhavākāsā adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā udakecarā abyāpajjhā niverā ca nirogā ca anupaddavā. Uddhaṃ yāva bhavākāsā adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā ākāsecarā abyāpajjhā niverā ca nirogā ca anupaddavā. Yaṃ pataṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino sabbe sattā mārañca ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ pāpuṇānaṃ visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokamanupāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā sabbepi sattā kālena samādhiyo vuṭṭhatu. Yathā rakkhesu porāṇaṃ surājāno tathevīmaṃ rājā rakkhatu dhammena attano vā pajaṃ pajaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca viraṇaṃ paṭihaṅkhāmi navañca viraṇaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati navañca dāsabhāsuvihāro ca. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva puruvusthiyavinodanapaṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābyañjikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāya. Attavasasataṃ kāpi loke sakamā niṭṭhitā, maraṇaṃ ve gamissanti jātā na hi pattantu. Anicca me pañcakhandhā aniccāya marissanti, maraṇaṃ taṃ gamitvāna imaṃ kāyaṃ ṭhipesanti. Dukkhā me pañcakhandhā dukkhāya marissanti, maraṇaṃ taṃ gamitvāna imaṃ kāyaṃ ṭhipesanti. Anattā me pañcakhandhā anattāya marissanti, maraṇaṃ taṃ gamitvāna imaṃ kāyaṃ ṭhipesanti. Atthi puṃso ayaṃ kāyo, atthi puṃsā ime bāhā, sabbepi atthipumsavā aniccā dukkhā anattā. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sādhu, sādhu, sādhu.